Republic Day no kitingwi amchaini cherai siklarokno twiwi 6-a-side knockout cricket tournament songchajakha Town Indranagar ni Songoti Songho ni bwkhaktwi. Amchaini khoroktham sikla Semol Debnath, Liton Debnath tei Sukanto Debnath ni luajimung bai a salni knockout cricket tournament songchajakha. Haste haphang phekjaknai manwini yak kakjak Tripura swnamna bagwi kobokha. Abono yachagwino a salni match no songchakha hwnwi saimankha. A salni tournament o 14 team rok participate khlaikha. Tournament ni final match o thwngkha Bajrang Bodol tei Joy Sri Ram. 3 run bai Joyram Bodol no mechenrwi kwplai wngkha Bajrang Bodol. Match paimani yagulo koktwma thumnai rokni bwskango phaiwi swbai sukrup joto kokno sai khna rwkha club ni editor Debjyoti Debnath. আজ 76তম প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আমরা প্রতি বছরের ন্যায় এই বছরও একটা সিক্স সাইড টুর্নামেন্টের আয়োজন করেছি এলাকাভিত্তিক। তাছাড়া আমাদের এলাকার তিনজন ভাই, ছোট ভাই, যারা বিগত বছরে আমাদের হয় সাথেই খেলাধুলা করেছিল, কিন্তু এই বছর আমাদের পাশে নেই। তো এইবারের খেলা ওদের স্মৃতিতেই ছাড়া হয়েছে, স্বর্গীয় লিটন, শ্যামল এবং সুকান্ত স্মৃতি ক্রিকেট টুর্নামেন্ট, যেটা আমরা ক্লাবের তরফ থেকে সম্পূর্ণ বিনামূল্যে, কোনো রকম এন্ট্রি ফি আমরা নেইনি। তো ইতিমধ্যেই আমাদের খেলার যা রেজাল্ট বেরিয়ে গেছে, আমাদের টোটাল টিম ছিল 14টা, 14টা টিমের মধ্যে আজকে যারা চ্যাম্পিয়ন হয়েছে বজরং দল, আর রানার্স আপ শিরোপা জিতেছে জয় শ্রীরাম দল। তো আমরা আশা করব আমরা আগামী দিনেও এরকম খেলাধুলার পরিবেশ এলাকার মধ্যে বজায় রাখব। A salni match paimani yagulo kwplai wngnai bodol tei runners wngnai rokno yago sokar yaphai rwkha club ni tangphangsong. Bureau Report, Kokkhorang.